Actividad aki. Bon, actividad ta bai hopi bon. Contento di bisa nos a tin un sold out room, ke un sala yen yen, anto ku un sfeer tremendo. Den ku bisa ku mayoria reaccion ku mi haña casi tur ta positivo. Te aki aya tin un par di feedback ku ta yuda nos pa nos perfecciona nos shownan. Pero bai hopi bon. Hendenan keda kontentu, nan a keda sorpresá ku nos tin e talentonan di stand-up i kabarachei na Boneiru. Un di e kritikanan ku mi a haña tabata ku e diferensha entre kabarachei ku stand-up no a bin dilanti manera, ya, ami lo ta preferí, pasobra ta un kos ku nos ta bai traha riba dje. Pero banda di esei ta elogio so tabata tin pa ku stand up comedy of Happy Belated Valentine's Day ku nos ta nos a ehekutá siman pasá djabièrnè. Mirando ku esaki ta eksitoso, lo bai tin mas evento manera esun ku a tuma lugá? Sigur. Mi ta trahando den un team ku bo sa mes por a mira. Nos ta papiando di William Everts, nos ta papiando di Friso Gramsma, Di Wentley Raven, mi sorry mi tin busca mi gusta yama e Willy pero ta Wentley Raven ando cu Rexel Engelhard. Nan tur ey, nos tur ey hunto no ta hendenan cu ta bay sinta warda pa hende pidi, nos ta nos ta dispuesto pa deliver regularmente shownan òf evenementonan kòrtiku den kual nos ta bai buta Boneiru hari. E vishon ta ku Boneiru tin ku hari mas tantu, e tin ku enjoy mas tantu di bida i tin ku siña rekonosé su, no siña no, e ta zona un tiki negativo, pero lo ta great pa Boneiru sigui mira mas di su talentonan insular, anto ku e susten tambe.